Abierta con el hermano Jonathan Mejía, y conoceréis la verdad, y la verdad os hará libre. Juan 8:32. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, y a fin de que el hombre de Dios sea perfecto eternamente, preparado para toda buena obra. Segunda de Timoteo 3:16 al 17. Sintonízanos los días jueves y viernes de 4 a 5 de la tarde, ya en sus hogares, el programa Biblia Abierta. Somos la Iglesia de Cristo. Por amor se entregó el Salvador, por amor al Calvario llegó, este amor con que Cristo me amó, yo no puedo olvidar este amor, este amor. La bendición de nuestro Dios con cada uno de vosotros, hermanos y amigos, en esta preciosa hora de la tarde. Bienvenidos a su espacio de estudio bíblico, Biblia Abierta, presentado desde las instalaciones de TV Estrella Canal 25 en el occidente de nuestro país, Honduras, y diseminado así a través de las redes sociales, en las plataformas como Facebook, YouTube. Nos encuentra como Biblia Abierta, hermano Jonathan Mejía, y vía cable nos encuentra en Canal 25 como TV Estrella. Gracias a nuestro Dios por esa bendición. Más en tiempo real en la www.tvestrella.com nos encuentra también para poder ser parte de los que se encuentre con el estudio bíblico en tiempo real. Pero de una u otra manera usted está en contacto con un estudio bíblico presentado por su programa Biblia Abierta para los días jueves y los días viernes de 4 a 5 de la tarde, y queda por ahí en las diferentes plataformas virtuales para que pueda entrar en contacto con dicho estudio y poder así tomarse su tiempo. Mas sin embargo, usted que está ahora mismo en tiempo real siguiendo la secuencia del estudio, y valga la repetición, la serie que tenemos en secuencia, como ser la fogata diabólica, hoy en su parte 4. Gracias a usted que nos ha acompañado en las 3 exposiciones anteriores, donde ha sido parte con nosotros en este programa. Es aquí el momento donde nos ponemos en contacto con nuestro Dios para pedir la conducción de dicho programa, para que dicho estudio sea recibido de una forma que podamos entender, comprender y sobre todo aplicar, llevar a la práctica en nuestra vida. Poder tomarnos ese momento de hacer vida a la palabra, de vivir la palabra de nuestro Dios. Que lo que leamos en las Escrituras, lo que comprendamos de ellas, lo que logremos interpretar, por muy poco que sea, se vaya realizando o se vaya llevando a cabo en el ejercicio de la vida cristiana o en la práctica de nuestros días. Esto en realidad generará la importancia de cada vez más conocer y querer saber de la palabra o de la voluntad de nuestro Dios escrita en las Escrituras. Es así como nos abrimos espacio, gracias a usted que nos sintoniza ahí en la intimidad de su hogar, que se abre un momento, un espacio para sintonizarnos a esta hora, que se da cita con nosotros y con su familia, que ahí en su negocio o donde quiera que se encuentre, usted da ese momento de poder sintonizar su programa para poder así apreciar la presentación del precioso mensaje de nuestro Dios. Pero usted también que dispone de su dispositivo para poder justamente enlazarse con esta predicación, también gracias a nuestro Dios que genera ese interés de su parte para poder ser con nosotros en ese pueblo que escucha su palabra, que está muy al pendiente de conocer su voluntad. A usted que se encuentra ya más que listo, dispuesto, con su Biblia en mano, con su libreta de apuntes, con su bolígrafo, pero sobre todo con su mente y su corazón, para poder ahora atesorar el precioso mensaje de nuestro Dios. Nos ponemos en contacto con nuestro Dios para podernos luego
pasar a presentar la cuarta exposición dentro de nuestra serie de estudio bajo el título de La Fogata Diabólica, hoy en su parte 4. Así que nos unimos en esta oración y decimos: bendito Dios y Padre, santo y amado, lleno de toda bendición. En el nombre de Jesús, oh Dios, venimos delante de tu presencia, dándote las gracias por tu grande amor, por tus cuidados, por la muy buena bendición en Cristo Jesús, con la que ahora somos parte de poder disfrutar de un momento para estudiar tu palabra, para meditar en ella, para abrirnos espacio, oh Dios, y colocarnos de cara ante la voluntad de tu presencia por medio de las Escrituras. Es, oh Dios, la forma de acercarnos con tu mensaje. Es como la carta que deja o que envió el Padre hacia el Hijo para poder encontrar la dirección hacia Él. Si lo vemos de esta forma, oh Dios, esto es lo que nos representa tu palabra. Pero sabemos que ahí hay palabras de vida, palabras de verdad, palabras que llegan a los tuétanos, al alma, al corazón, a los sentimientos, a las maquinaciones. Todo esto lo aborda tu voluntad escrita. Es el momento, oh Dios, cuando ahora queremos vernos como ese pueblo muy atento, muy deseoso, muy sediento de tu palabra. Te pedimos, Padre, que a cada uno de los que ahora es parte en este programa o en la sintonía de este estudio bíblico, te pedimos que puedan tomarse un momento para poder meditar y reflexionar de las Escrituras. Pero también para los que lo harán en días posteriores o en minutos más tarde, te rogamos que también haya en ellos la misma cavidad y puedan también tener ese momento de encontrarse con la meditación y la reflexión de tu palabra. Gracias, Padre, porque en medio de un mundo que va y viene, en medio de un mundo que mantiene un ritmo acelerado, en medio de un mundo que confunde, en medio de un mundo que distorsiona, que desvía la atención, lo cierto es que siempre hay un pequeño remanente que se queda interesado por el contenido de tu palabra, por apreciar las Escrituras, por escuchar tu mensaje. Y esto, Dios, vendrá a generar, como en María, la hermana de Marta, vendrá a generar un lugar que no le será quitado. Y esto es lo que también sucede en nuestros corazones cuando nos dedicamos o damos este momento hacia ti. Gracias, Padre, te pedimos que nos ayudes a poder conducir este programa de la mejor manera, a poder presentar tu palabra de la manera entendible, correcta, verdadera, agradable y perfecta a ti, y que cada uno al final pueda tener consigo la información necesaria de la cual debe llevar a la práctica, debe llevar a la vida para poder vivir conforme a tu voluntad. Gracias, Padre, por darnos este momento y la oportunidad de podernos presentar y conocer un poco más de tu palabra a través de este programa. En Jesucristo nuestro Salvador, te rogamos por ello y damos las gracias. Amén. Bien, es momento entonces en el que vamos a participar de las Escrituras. Y ahora tenemos con nosotros la exposición de la cuarta parte de nuestra serie en proceso o en estudio, desarrollada bajo el título de nuestro tema, La Fogata Diabólica, hoy en su parte 4 o exposición número 4. Cuando estamos a la altura de que la fogata diabólica calienta a los falsos religiosos, a los falsos maestros o líderes religiosos que se entretienen y que se prestan en membresía como miembros a formar parte del círculo o la fogata del diablo, cuando lo que quieren es entretenerse, cuando no quieren incomodarse, cuando no quieren inquietarse, cuando no quieren salir a lo mejor hasta de la zona de confort. Y esa temperatura o esa pequeña temperatura, ese pequeño calor que genera esa fogata, esa conversación a la que se han dado cita para irse en contra de la obra, para irse en contra del ministerio, para irse en contra de la iglesia, para irse en contra de los servidores de Dios, en fin, para irse en contra de Jesús. Se han quedado y hasta le han llamado a esa reunión, le han llamado a ese momento o a ese evento, le han llamado a bendición de Dios. Al rato hasta la han bautizado como la gran bendición de Dios en ese momento. Y piensan que por estar los grandes líderes religiosos,
figuras respetables entre los hombres, consideran entonces que están amparados por Dios y que eso es lo que deben de hacer. Mas sin embargo, hemos de pensar, si va en contra de la voluntad divina, si va en contra de la palabra de Dios, si va en contra de la enseñanza, si va en contra del propósito de Dios, no podemos estarle llamando que es algo, que esa celebración sea algo digno de alabar. Encontramos en las Escrituras cuando se dieron algunas situaciones dentro de la iglesia y muchas de ellas eran cambios en la vida, cambios en la enseñanza, cambios en la doctrina, desviaciones, herejías o falsas enseñanzas que se levantaron. Cuando los apóstoles detectaron tal asunto, cuando los hombres, los ministros de Dios detectaron tal asunto, simplemente lo redujeron o concluyeron con palabras tales como las del apóstol Pablo a los Corintios cuando dijo: en esto no os alabo. Es decir, no participo yo en su fogato diabólica, no participo yo en esta situación que se están creando o que se ha creado o que se está levantando. Muy distinguido o muy honorable podría ser el hermano fulano de tal que estuviera incitando ante tal asunto. Mas sin embargo, si iba en contra de la voluntad de Dios, si iba en contra de la voluntad de la palabra de Dios, si iba en contra de lo inspirado por el Espíritu Santo, no se prestaban para tal asunto. Recordemos cuando la iglesia a los Corintios se levantó con la práctica y le dio una desviación a la cena del Señor. El apóstol Pablo les dijo: os alabaré en esto, es decir, les aplaudiré esto, me pondré de acuerdo con ustedes en esto no os alabo, es decir, en esto no estoy de acuerdo, esto no es de aplaudirlo, esto no es de celebrarlo, esto no es de dejarlo así, no pasa nada. En esto, dijo, no os alabo, es decir, en esto no formo parte, no doy mi punto de vista, no doy mi voto. Y así como esto es lo que necesitamos hoy en día, cuando vamos en el ejercicio de nuestra vida cristiana o en el peregrinaje de la iglesia y vemos que van modificando y cambiando y la palabra de Dios dice una cosa, pero luego en la práctica se está haciendo otra. Hay que tener mucho cuidado, decíamos eso en nuestro programa anterior. ¿Por qué? Porque a más de lo que vimos en el capítulo 14, en el verso 54, se reunió desde el sumo sacerdote, quien vertió también sus palabras, alguien podría decir, no dijo nada, a lo mejor en vertir algún falso testimonio, pero se puso en contexto sin querer incomodar a los demás, sin enfrentar a los demás. El sumo sacerdote, los sacerdotes, Pedro, que ya lo hemos mencionado en las primeras partes de esta serie de estudios, y los alguaciles, que es la parte que nos queda pendiente, o los vigilantes. Pero antes de ir allí, quiero que veamos que, si bien es cierto, decíamos muchas veces nuestra casa, nuestro corredor, nuestro patio, nuestra cocina o nuestro cuarto, o al rato algún lugar en particular de nuestra habitación, o a veces hasta el mismo templo, la casa de Dios, la que utilizamos como casa de Dios, al rato la hemos convertido como en el patio de Caifás para tratar un complot, cosas en contra de los ministros de Dios o de las herejías, a favor de las herejías o a favor de las falsas enseñanzas. Y habría que pensarlo muy bien. No vayamos a estar colaborando y siendo parte de la membresía en la fogata del diablo. Y creyendo que eso que estamos haciendo o que eso que estamos realizando sea de parte de Dios, o sea para la causa o la gloria de Dios. Una cosa es que yo lo piense así y otra muy distinta que de verdad así lo sea. Por esta razón, cuando el apóstol Pablo escribe a Timoteo, le dice algo al respecto. ¿Sabe por qué? Hoy también la fogata diabólica calienta a los líderes, a los falsos líderes religiosos. Nótese que no estoy hablando de los líderes religiosos
en su generalidad, sino a los falsos. Estoy apuntando o focalizando un tipo de líder religioso. Y es ese falso, ese hereje, ese que sí anda una Biblia en la mano, pero es lo único, es la forma como de impresionar, de llegar. Porque a lo mejor su forma o su estilo solamente es aprovechar la fe, aprovechar el cristianismo, aprovecharse de algunas características espirituales para poder engañar o para poder introducirse y de esta forma perder a muchos necesitados de Dios, a muchos que sí están interesados con corazón sincero, con corazón honesto, verdaderamente arrepentidos, que vienen del pecado hacia los pies de Jesús, pero se encuentran con un líder religioso, con un falso religioso, con alguien que solo está utilizando la fe, pero en realidad no le importa el celo por ella, la obediencia por ella. Por esta razón es de detectarlos, porque pueden estar siendo calentados por la fogata del diablo. Lo presentaré como lo dice el apóstol Pablo a Tito, en el capítulo 1. El apóstol Pablo escribe así, revise conmigo a la luz de la Biblia. Esto es Biblia abierta. Y estamos en la cuarta parte de nuestra serie de estudio, la fogata diabólica, que hemos comenzado a partir de lo encontrado en Marcos capítulo 14, del verso 53 en adelante. Focalizarlo exactamente en el verso 54. Dice así entonces, Tito, la carta que escribe el apóstol Pablo al evangelista conocido como Tito aquí, el nombre de la carta, y dice en el capítulo 1, considéralo conmigo, y dice, y a su letra dice, leeré, usted sigue la lectura conmigo. Tito capítulo 1, en el verso 16, note, ¿cómo detectarlo? ¿Cómo saber que no está formando parte de la fogata del diablo? Dice el 1:16, profesan conocer a Dios, es decir, hablan, profesan conocer a Dios, pero con los hechos lo niegan, siendo abominables y rebeldes, reprobados en cuanto a toda buena obra. También se prestan hoy en día. También muchos están siendo parte en el patio de Caifás. Una forma simbólica de mencionar cualquier lugar que ocupen para levantar herejías, para levantar falsas enseñanzas, o para hablar de Dios, pero negándolo con los hechos. ¿A cuántos conoce? ¿Cuántos ha detectado e identificado? ¿A cuántos tiene focalizados? ¿Cuántos están en la mira en esa condición? Siempre hemos dicho, no todo el que anda con una Biblia en la mano viene de parte de Dios. Si en el tiempo que Juan escribe a las cartas, para ser un poco más específico, la primera carta, ya a la altura del capítulo 4, si cuando Juan escribe la primera carta, ya habían salido muchos por el mundo, muchos falsos religiosos, muchos falsos mensajeros, muchos en la expresión de Juan. Si en el primer siglo, mucho antes de que se viniera el final del primer siglo, ya se habían levantado muchos falsos líderes que guiaban o que se levantaban como hombres de fe, y se levantaron y eran falsos. Si en aquel tiempo habían salido muchos, 20 siglos más tarde, estamos en el siglo XXI, 20 siglos más tarde, no difiere mucho de esa gran realidad, porque como mínimo, siguen los mismos muchos mencionados en Primera de Juan, y como máximo estamos plagados de falsos religiosos, de hombres que se levantan en el nombre de Dios, de hombres que se autodenominan enviados por Dios,
pero es fácil detectarlos. Es fácil saber si pertenecen a la fogata del diablo. Es fácil saber si se encuentran reunidos en el patio de Caifás, ahí calentándose, entreteniéndose, no quitándose la comodidad y sintiendo la satisfacción de lo que genera el estar en ese calorcito, como popularmente le llamamos a lo que refleja o lo que emite una fogata. Y se encuentra ahí con los aliados como los falsos religiosos, los que se alejan o se apartan de Cristo y hasta los falsos vigilantes. Pero hay algo que nos dice cómo detectarlos, cómo identificarlos, cómo saber. Yo sé que muchas veces necesitamos un ojo muy espiritual, un ojo espiritual para esto. Para eso tenemos las Escrituras. Para eso hemos de convertirnos en hombres y mujeres competentes, en ministros o servidores competentes de un nuevo pacto. Note que dice, profesan conocer a Dios, es decir, hablan de Dios, hasta se levantan con grandes cosas en nombre de Dios. Sí, el asunto es que hablan mucho de Dios, pero no le dejan hablar a Él, son ellos los que hablan. Se vuelven protagonistas en la fe o de la fe. Se vuelven héroes en la fe. Se vuelven famosos en la fe. No se vuelven luz, se vuelven estrellas en la fe. Porque parece que el escenario religioso o la vida cristiana o la cristiandad les parece que es cuestión de protagonismo. En realidad vienen a Cristo, pero una vez llegado a Él es como haber querido alcanzar la cruz para que les sirva para escalar. Mala forma de buscar de Jesús, mala forma de buscar del camino de Dios. Llegar y tomar la cruz de Jesús como para alcanzar niveles. Por eso dijo el apóstol Pablo, hablan en nombre de Dios, profesan conocer a Dios, grandes maravillas cuentan de Dios y qué ha hecho Dios en sus vidas. Pero solo es el abanderado que utilizan, el emblema que utilizan para llamar o captar la atención de muchos ingenuos, sin ofender, pero muchos ingenuos espirituales, con falta de discernimiento y conocimiento espiritual, que no van a beber de las Escrituras, que no son los sedientos en la oración, y por esta razón son presa fácil para envolver. Y los tenemos por grandes, y los tenemos por los ungidos, y los tenemos por los hombres de Dios, cuando en realidad solo es la apariencia, solo es que manifiestan conocer a Dios. Eso fue lo que el apóstol Pablo le dijo a Timoteo. Profesan conocer a Dios, pero Timoteo le dice, hay algo en lo que no lo van a poder ocultar. Hay algo en lo que se van a confundir. Y para aquel entendido le servirá como un indicador muy fuerte, muy significativo, y es, pero con los hechos lo van a negar. Hay que ver la práctica, Timoteo. Hay que ver la vida. Hay que ver el vivir de ellos. Hay que ver la forma entre la predicación o el mensaje y la práctica. Cómo lo predica y cómo lo vive. Cómo lo expresa y cómo lo lleva a la realidad. Dice, muchos son los que profesan conocer a Dios, pero cuando se trata de vivir de acuerdo a eso que predican de Dios,
lo niegan. Con la práctica lo niegan. En el ejercicio lo niegan. En el desarrollo de su vida como cristiano, como ministro de la palabra de Dios, lo niegan. No hay nada espiritual en ellos. No hay nada de fe. Y luego, a la altura del verso 16 siempre, se vuelven o se comportan su conducta, sus características, su verdadera manifestación ya en la práctica, en la vida real, ya fuera de púlpito, ya fuera de escenario, ya fuera del lugar de haberse tomado el momento de haber estado hablando en nombre de Dios, se vuelven, dice, abominables. Se vuelven personas detestables solo con verlas. De verdad que así a simple vista, sin Biblia en la mano, nadie cree. Porque en realidad solo es un disfraz. Se vuelven abominables, se vuelven rebeldes y se vuelven reprobados en toda buena obra. En toda obra donde habría que, o donde hay que identificarse como hijo de Dios o como siervo de Dios, como ministro de la palabra de Dios. Se quedan cortos, se quedan en deuda, pero sobre todo, respetando el texto, se quedan reprobados, es decir, se quedan aplazados. Por eso la fogata diabólica los calienta. Habría que sentarnos y estar muy al pendiente de quienes nos dirigen. ¿Quién nos dirige? No solamente cuánto tiempo habla, sino cómo nos habla. Pero también cuánto vive o cuánto practica de lo que habla en el nombre de Dios. Si a Timoteo se le dijo, si a Timoteo se le dio esta característica y se le dijo, Timoteo, ellos profesan conocer a Dios, hablan maravillas de Dios. No se quita de su boca el aleluya, el gloria a Dios, el quien vive o el vive Cristo. Y todas esas expresiones con las que atraen y entretienen a las masas. Pero cuando se trata de ir a la práctica de mostrar o a vivir ese aleluya, ese gloria a Dios, ese quien vive, hay una gran diferencia. Es ahí donde vemos todo lo contrario. Lo que vemos es abominación, rebeldía, reprobación. Todo lo contrario de una buena obra. Es el momento de decir entonces, está calentado, o se calienta, o lo calienta la fogata diabólica. La efervescencia de cristiano o la efervescencia de cristianismo solo es en un lugar, y es ahí en el púlpito, y es ahí cuando está ocupando alguno de los servicios dentro del pueblo de Dios. Pero fuera de ahí nadie lo conoce como ministro de la palabra de Dios. Nadie lo conoce como aquel que sirve al Altísimo, porque su centro de reunión es el patio de Caifás, porque este se calienta en la fogata del diablo. No solamente a Tito le escribió acerca de esto, también se lo mencionó a Timoteo. Miren la segunda carta, en la segunda carta a Timoteo, en el capítulo 3, segunda de Timoteo capítulo 3, justamente del verso 1 en delante. Conozcámoslo, es la verdad de la palabra de Dios. Con amor, verdad y todo, pero sin suavidad,
sin volverme tolerante y permisivo. Note lo que dice. Segunda de Timoteo capítulo 3, verso 1 en adelante. Conozcámoslo, esto es Biblia abierta. Usted seguro la tiene ahí consigo mismo. Leeré, usted sigue la letra. Dice, también debe saber, esto para Timoteo. A Tito ya le dijo cómo es que se iban a comportar y cómo para que los conociera, cuáles eran las características. Pero a Timoteo le dice, también debe saber esto, que en los postreros días, ¿cuáles? Los nuestros. Si cuando le escribió la segunda carta a Timoteo, estaba todavía en el primer siglo. Así que todavía no llegaba ni a final del primer siglo. Han pasado 20 siglos. Y a 20 siglos, seguro que el versículo 1 del capítulo 3, estamos viviendo ese momento. Es la verdad. No tenemos por qué callarla. Si por estar de permisivos, de tolerantes, de descuidados, de falta de celo espiritual, estamos como estamos religiosamente hablando. Y estamos ahí cómodos en la fogata, mas no detectando que es la fogata del diablo. Y yo pensando que es el fuego del Señor. No, nada que ver. Note, también debes saber esto, que en los postreros días vendrán tiempos, es decir, en los postreros días o en los últimos días, estamos hablando de ellos, vendrán tiempos peligrosos. Estamos en los tiempos peligrosos, espiritualmente hablando. Alguien podría detectar o traducir o podría interpretar tiempos peligrosos refiriéndose a la vida secular, a la vida terrenal, a la vida material, a la violencia. Cabe dentro de ello, pero en sí no se estaba refiriendo a ese tipo de peligros, sino al peligro de la fe, a la apostasía, a la introducción de herejías, a la introducción de falsas enseñanzas, de cambios en la palabra de Dios, de cambios en la enseñanza del Señor, de cambios de la voluntad de Dios escrita, de cambios en la doctrina. Podrá decir, hay demasiado legalismo. No es legalismo, es simplemente respeto a la palabra de Dios. ¿Por qué vamos a irrespetar? ¿Por qué no vamos a volver irreverentes? ¿Por qué vamos a faltarle reverencia a la palabra de Dios? Y ella va a hablar de una forma y nosotros vamos a hacer de otra. Y lo leamos de una forma, pero cuando se trata de practicarlo o de vivirlo, sale sobrando lo que hemos leído o la forma en que hemos leído. Volvamos a las Escrituras, porque si no estaremos siendo parte y nosotros somos los que daremos cumplimiento a ese y seremos parte en ese cumplimiento de los tiempos peligrosos. Herejes, apóstatas, anticristos. Y nosotros pensando que tiene que nacer por ahí. Y otros hasta se portan peor, hasta predican que habría que esperarlo cuando anticristo ya está entre nosotros. Todo aquel que va en contra de Cristo, todo aquel que va en contra de sus enseñanzas, ese es un anticristo. Desde el primer siglo han surgido y ahora están plagados por el mundo. Pero no es ese nuestro tema. En otro momento lo estudiamos. Por ahora nos ocupa que los falsos líderes religiosos, los falsos hombres de Dios, los falsos ministros, los que se autodenominan o se autollaman hombres de Dios, siervos de Dios, ministros del Altísimo, obreros en la viña del Señor, pero falsos, son de los que habló el apóstol Pablo a Timoteo en 2 Timoteo 3:1 y los focalizó para este tiempo, al que se le llama tiempos peligrosos,
Ahora conozcámoslo, no sé, a lo mejor ya tenemos a algunos focalizados o ya hemos notado a algunos. Revisa el verso 2 del capítulo 3 de 2 de Timoteo. Dice, porque habrá hombres amadores de sí mismos. Hombres amadores de sí mismos. Solo les interesa a ellos. Solo les interesa hacer lo de ellos. Con tal arreglen lo de ellos. Y aquí es cuando vemos que solo su beneficio. Y el beneficio es para los suyos. Y es aquí cuando vemos entonces ministros que hacen las veces de trasquiladores, es decir, cortadores de lana. Ven a su membresía como la pequeña oveja o como la oveja, solo esperando que salga un poco de lana. Sé que usted me entiende. Y él está presto con la tijera para cortar. Amadores de sí mismo. Solo les interesa su bienestar material. Sus intereses materiales. Sus intereses cómodos. Sus intereses protagónicos. Ya no solo quieren ser el hombre o la mujer de Dios, el siervo o la sierva de Dios. Ya no quieren estar en la calidad de servir. Porque aún les parece muy fuerte la expresión de Jesús cuando dijo que el que quería ser mayor debería estar dispuesto a servir, debería considerarse el menor y debería considerar a los demás superior a sí mismo o de sí mismo. No, que va. Con los líderes religiosos de ahora no ve al humilde hermano superior a sí mismo. Como que esto de la fe fuera jerarquía, fuera estructuras. No es así. Le dijo el apóstol Pablo a Timoteo, vendrá ese momento donde los hombres, y está hablando de aquellos que se encuentran en la espiritualidad, en la fe, serán amadores solo de sí mismos. Solo les importará a sí mismos. Solo interés por ellos y para ellos. Seguro que caben todos los que se enriquecen con la fe o por la fe. ¿Por qué nadie habla de predicar el evangelio gratuitamente? Ahora está de una forma así como inocentona. Así una forma como que no nos demos ni cuenta. Ya no le llaman precio del boleto. Le llaman ofrenda generosa. Y estamos cayendo en eso. Y para ir a ver al que Dios dotó con el talento o con el don del canto, hay que pagarle si quien se lo dio fue Dios. Dios le dio ese talento, Dios le dio esa capacidad, no para hacerse millonario, no para hacerse rico. Y ahora resulta que sus hermanos tienen que pagarle. Entonces no es un misionero de la fe, es un artista, es un aprovechado de la fe que está utilizando lo que Dios le dio, de lo que Dios lo dotó, para poder beneficiarse de ello. Es la verdad. Se llenan los estadios, se llenan los campos, se llenan las canchas, se llenan las esquinas de las calles de los hombres de Dios, pero cobran para verlos predicar. Ninguno de los hombres de Dios encontrados en la Escritura a lo largo de las cartas, que son las que fueron dirigidas a la iglesia, a ninguno de ellos se les pagó. ¿Por qué he de pagarle a los hombres de ahora? Note cómo dice el texto: amadores de sí mismos.
convertirán la piedad o la fe en fuente de ganancia. Abusarán de eso. Y nosotros vamos como borreguitos. Nosotros también tenemos que despertar. El pueblo de Dios debe despertar. La iglesia debe despertar. No es de Dios. Por mucho que me mencionen el nombre de Dios, no es de Dios. Ya lo dijo Jesús allá a la altura de Mateo. Y dijo, note, no todo el que me dice Señor, Señor, en un evento de esto, lo que más se escucha, lo que más producen es el nombre de Dios. Y en nombre de Dios me venden todo. Hasta los dones de los que Dios les capacitó. Cuando Dios entregó dones o talentos, capacidades o fortalezas, se invirtieron en el ministerio, se hicieron para la causa de Cristo, pero nunca se les sacó dinero. Entonces déjeme decirle algo. Estos tienen membresía en la fogata diabólica. Tienen membresía en la fogata del diablo. ¿Note? Amadores de sí mismos, ávaros, vanagloriosos. Por eso es que encuentran muchos protagonistas. Poco predicador, poco evangelista, poco maestro, poco siervo de Dios. Porque lo que tiene es un vanaglorioso, soberbio, blasfemo, desobediente a los padres, ingratos, impíos, sin afecto natural, implacables, calumniadores, intemperantes, crueles, aborrecedores de lo bueno. Sí, es porque se cumplen las palabras de Tito. Frente a los demás me manifiesta ser el ungido de Dios. Pero en realidad es un ungido, pero por el dinero. No es un ungido, no hay que confundir los términos. Y noten, traidores, impetuosos, infatuos, amadores de los deleites más que de Dios. Solo les importa la fama, el egocentrismo. Solo les importa ser alabado y aflamado por la muchedumbre que se junta. Y en nombre de Dios los han reunido a todos. Pero una cosa es que los hayan reunido en nombre de Dios. Y otra cosa muy distinta, que Dios los haya reunido. Una cosa es que estén alabando y glorificando a Dios. Y otra muy distinta, que Dios esté recibiendo esa alabanza o esa adoración. Lo digo por lo expresado con Caín y Abel. Los dos estaban haciéndolo para Dios. Pero Dios solo recibió la adoración o la ofrenda de uno. Mucho cuidado, pero no nos vayamos a quedar como Caín, sin que se reciba nuestra ofrenda y sin que se reciba al adorador. Luego dice el verso 6, porque de estos, ¿cuáles estos? Pues estos que los calienta la fogata del diablo. Pues estos que se reúnen ahí en el patio de Caifás. Pues estos que se juntan como hombres o líderes de Dios y no son más que mercaderes de la fe, que ven la fe o la palabra de Dios como mercancía, que ven los talentos o los dones de Dios como productos para vender. Estos de los que habla el versículo 2, estos de los que habla el versículo 3, estos de los que habla el versículo 4 y estos de los que habla el versículo 5. Pero estos, dice, son los que meten en las casas y llevan cautivas a las mujercillas cargadas de pecado, arrastradas por diversas concupiscencias o diversos deseos. Y entonces de aquí ya nacen otras cosas. Violaciones, infidelidades, profecías falsas que el Señor me reveló, que el Señor me profetizó, cuando Dios no le ha dicho nada. Lo que Dios tenga que decirle o tiene que decirle está en su palabra. Toda la verdad fue entregada a los apóstoles y está expresada en las Escrituras. Eso es lo que nos rezan ellas. Pero ahora salen con que ahora, pues que ese hombre de Dios tiene que casarse
con la hermana fulana de tal. Mentira del diablo. Calentado por la fogata diabólica. Y para ir cerrando nuestro enfoque, dice, estas siempre están aprendiendo y nunca pueden llegar al conocimiento de la verdad. Y de la manera que Janes y Jambres resistieron a Moisés, así también estos. ¿Cuáles estos? Todos los del capítulo 3 de 2 de Timoteo. Así también estos resisten a la verdad. Hay un punto en el que no se quieren poner de acuerdo. Y esa es la verdad de la palabra de Dios. Hombres corruptos de entendimiento, reprobos o reprobados. Y dice, en cuanto a la fe. Reprobados en cuanto a la fe. Nada de espiritualidad, nada de conocimiento, nada de discernimiento. Tanto que si Satanás se les presenta con Biblia, le dicen un amén. Porque hay falta de conocimiento bíblico. Porque Biblia es lo que menos hay en sus corazones, en su mente. Porque la oración la han dejado desde hace muchos años atrás. A estos también los calienta la fogata del diablo. ¿En cuánto le dio esta enseñanza? ¿En cuánto le hace meditar? ¿En cuánto le hace reflexionar? ¿En cuánto le hace recapacitar, replantearse? Es momento de tomar decisiones, pero decisiones de cambio. Desde ya le invitamos para nuestra siguiente exposición, la fogata diabólica parte 5, en nuestro próximo programa. Mientras tanto, escuchamos una Biblia, un segmento de la Biblia en 60 segundos. Esta la circuncisión en 60 segundos. En Génesis 17, Dios le dijo a Abraham que todo varón nacido en su casa tenía que ser circuncidado. Esa ordenanza quedó como mandamiento perpetuo para el descendiente de Abraham. En el mundo antiguo, muchos pueblos practicaban la circuncisión. Generalmente se consideraba como un rito de madurez cuando un muchacho dejaba de ser niño y se consideraba como adulto. En cambio, la circuncisión del descendiente de Abraham se realizaba al 8º día de nacer. En vez de ser un rito asociado con la madurez sexual, quedó como símbolo de que el varón circuncidado formaba parte del pueblo del pacto. En el Nuevo Testamento, los apóstoles enseñaron que la circuncisión era solamente para los judíos y no para todos los creyentes. Es la circuncisión en 60 segundos. Y es así como hemos recibido una exposición de la circuncisión en 60 segundos. Gracias a nuestro Dios por esta bendición. Gracias porque fuimos parte de los que ahora nos subamos en este estudio bíblico. Le invitamos desde ya, en punto de las 4 del día jueves y los días viernes, sintonícenos para que podamos continuar con la exégesis de la palabra de nuestro Dios a través de este estudio presentado, La Fogata Diabólica. Considerando su parte 5, desde ya le invitamos para que se dé cita con nosotros. Dios bendiga su vida, Dios bendiga su familia. Oh, pecador, ve el amor de tu Dios, que por todos mi Cristo murió. Pecador, ve el amor de tu Dios, que por todos mi Cristo murió. Somos la Iglesia de Cristo. La Iglesia de Cristo presentó su programa Biblia Abierta. Sintonízanos siempre los días jueves y viernes de 4 a 5 de la tarde